เช้านี้ที่กว๊านพะเยาค่ะ Naaiv ih ndorm yiem naaiv Pa'nyauv njang naaiv oc. Mv deix dorngx mv hiuv duqv janx zorqv hlauv daaih ndui nzunc naaiv zuqc hnyouv fai buatc torngv dorngx nyei. Wuov jiex deix dorngx janx mbatc mbiauz, lungh ndorm nziouv baac buatc maaih janx nyei naaiv mbatc mbiauz nyei. Ih hnoi buatc wuom mv nangc hnangv yietc gau nor nzang oc. Mv deix dorngx janx zorqv la'bieiv hlaax daaih ndui jienv naaiv camv nyei oc. Nzueic nyei, mangc faaux jiex bung. Lauh deix mv duqv daaih aqv, ih ndorm buatc wuom njoqc nyei. Naaiv aengx benx กว๊านพะเยา nyei yietc norm dorngx oc. กว๊านพะเยา fai Pa'nyauv njang wuov oc. มุมหนึ่งของกว๊านพะเยานะคะ สวยค่ะ บรรยากาศยามเช้า อากาศดีมาก Naaiv ih ndorm wuov, dorh mbuo daaih mangc taux naaiv wuov Pa'nyauv njang oc. Mv hiuv siec norm jiex deix, lamh taux hietc norm ziangh hoc oc. Mv deix dorngx naaiv nor benx nziaauc nyei dorngx oc. Lungh ndorm fai lungh hmuangx wuov hitv wuov, ninh mbuo cuotv daaih naaiv nziaauc, janx cuotv naaiv camv nyei daaih zueiz naaiv nziaauc. Mv baac ih zanc maaih baengc daaih nor, nziex mv nangc maaih janx camv fai lauh deix mv duqv daaih oc. Lungh hmuangx, lungh maanz hmuangx wuov hitv lauh deix mv duqv daaih. Mv hitv lungh ndorm nor se buatc Maaih dauh baav janx nyei zoqc nyei mv camv ndongc haaix oc. Mv deix dorngx naaiv ninh mbuo zoux norqc la'haaix, naaiv benx jaa-norqc oc. An jienv naaiv oc. Deix dorngx ninh mbuo zoux daaih nzueic nyei bun mienh zueiz nziaauc, bun mienh yangh jauv nziaauc la'haaix oc. Naaiv norm dorngx naaiv ninh mbuo zoux yietc norm norqc hlo nyei an jienv naaiv guaax. Ga'ndiev deix faix nyei. Naaiv benx wuov Payau nyei norqc. Norm dorngx ninh mbuo gorngv อุทยานนกยูงไทย naaiv, naaiv norm baaih naaiv oc. Gorngv taux mv nyungc norqc naaiv Janx-Taiv waac heuc นกยูง oc. Naaiv ninh mbuo zoux yietc norm norqc benx jiem norqc an jienv guaax liuz naaiv ga'ndiev deix naaiv zuangx jienv biangh la'haaix naaiv maaih ninh mbuo zoux mv nyungc ga'naaiv norqc an jienv camv nyei oc. Maaih ziex norm nyei. Naaiv aengx maaih yietc norm baaih fai yietc norm wuov dorngx gorngv taux Pa'nyauv Njang nor oc, Guanv Payau. Naaiv benx yietc norm gorqv nzueic nyei oc. Mv deix biangh, ih zanc mv nyungc biangh naaiv ih zanc ninh nqoi baac nyei. Naaiv mangc njiec wuov ndiev bung hnangv nor. Mv bung mangc faaux wuov jiex bung. Zengv jangv nyei oc, norm njang, Pa'nyauv Njang. Naaiv benx norm njang naaiv ninh mbuo benx wuov bun naaiv Payau ninh mbuo longc wuom la'haaix yiem naaiv zorqv cuotv daaih oc. Naaiv janx daaih zorqv mbiauz la'haaix duqv nyei, lorz mbiauz la'haaix oc. Naaiv mienh waac gorngv Pa'nyauv Njang, Janx-Taiv waac Guanv Payau. Mangc liuz aengx da'nqaang loh. Naaiv ninh mbuo aengx zoux nyungc ga'naaiv norqc daaih an nzoih naaiv norm dorngx naaiv oc. Mbuo mienh waac heuc nyungc ga'naaiv norqc nor, gongv corc, norqc jiem-zinh fai hnangv haaix nor heuc mv bei. Ninh mbuo zoux longc jaa ga'naaiv zoux daaih oc. Longc hlieqv, longc stainless mv bei, hlieqv mv bei nor zoux daaih. Mv norm naaiv ninh zorqv zoux jienv dueiv faaux daaih hnangv nor, nzueic nyei oc. Mv deix maaih i norm nyei naaiv. Dorh mbuo yangh jienv jauv faaux daaih mangc gaax naaiv oc. Naaiv mangc norm dorngx naaiv ninh mbuo nyei norqc, zoux jaa norqc yiem naaiv buangv nzengc oc. Naaiv deix maaih i norm, buo norm, biei norm, biaa norm, juqv, siec, hietc, nduoh, 10, 11, 12, 13, liemh jienv guaaic norm, 14 norm bei oc, camv nyei.